Gagas ya. Wak, buat apa, Wak? Kayak neangan udah gini tebal gini. Kan ini gitu ya, kan tebal gini. Siap, pik, siap. Settingan membandung lagi. Nah, kayak misalnya karakternya ya. Ini misalnya tinggi pengiringan ini misalnya barat. Pak Bar, masih kenal gak nih yang ngebangun non pik RX-Jet ya? Ditanyain tuh masih ada nggak sama Vespa-nya? Ini ganti bangun Satria. Sugan kenal kene. Setengah ajar ya. Pikir Vespa ngajar kene Kim. Nyamun aya mah daek ah. Tukeran jeung beat nambah 5.000 kajian.